Malo faafetai lau Afioga Matua Taulagi Taito, faafoeina o le tatou polokalame foi i lenei afiafi. Ia, ae ou te manatu foi ua avea lenei avanoa taua ua aumai e le fetalaiga ia Leulumoega, Vaivai ma le Malo, o tai soa le tatou polokalame i totonu o Aotearoa nei. Ou te faamuamua ai se tala aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. Vaeane tafatafa o le Afioga i le Taulagi ia Tofa. E ou te muamua ona ou faatulou Samoa i lau faafofoga mai i lenei afiafi. Ia, aua aiga ma tama, tama foi ma aiga, faapea foi ia le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e tainane foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. O ou paia ia Samoa mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le fa o Saualii. Ia po o Fili foi ma Puletuu na tauilo ai Malo. E le mafai foi ona faagaloina lenei polokalame. Faafofoga mai Samoa le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faatunapaulia i so o se Ekalesia, e le gata i si o tatou atunuu i Samoa, ia faapea foi le tafa o lenei atunuu, ia ma tafa o lenei lalolagi o lo o galulue ma papaaao ai ia le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia malo fai o outou faiva. O la outou tatalo e manuia ai faiva o Samoa. Malo faafetai. E talitonu le tatou polokalame ua lamalama faaiu foi lenei tausaga. Toe o se aso po o ni nai itula ia ona tatou aulia lea o le tausaga fou. Ia o ia mea uma, ia, tatou te talitonu e le mafai ona tuulafoaiina i tatou i lo outou soifua ma lo tatou ola i lo tatou Tapaau Sili i le lagi. O lenei foi afiafi, ia, ua ese foi lagona o lenei afiafi, ona o le tatou polokalame masani lava ona faafoe e le fetalaiga ia Leulumoega ma nisi foi o tamalii o le atunuu, pei foi ona outou faafofoga mai i le vaiaso talu ai i le tofa i le matua ia Tuipea, ia, ua ese foi le tulaga ua i ai ona o le galuega ua valaauina. Ia, o lenei afiafi, ia, e pei ona outou silasila mai Samoa, ua matou faatasi ma le Afioga i le Taulagi, le Afioga ia Tofa. Ia, o se tasi foi o uso, vaeane lava paia ma mamalu, ia, o se tasi foi o tamā. Ia, faateia foi au i lenei afiafi ina ua ma talanoa ma le toeaina, ia, o le aso anapo na atoa ai lona 80. Malo, faafetai i le alofa o le Atua. Ua aulia le 80 o le Afioga i le Taulagi ia Tofa. Tatou tatalo i le Atua ina ia toe foai nisi tausaga se tele aua lona soifua auauna, e le gata i totonu o aiga ma le Ekalesia, ia aemaise foi o nuu, ia aemaise lava o le tausiga o alo ma fanau. Malo faafetai. Faafetai foi o se taimi e ona fetalai lea o le fetalaiga ia Leulumoega aua le afio mai ma tala mai, a ou te talitonu o le mafuaaga ua afio mai ai le Afioga i le Taulagi, ia ua valaauina foi e le fetalaiga ia Leulumoega ma au nei ma le tatou polokalame o le Vaofilifili, ia e tuutuu mai foi lona aao aua le faasoa i le aganuu ia ma le gagana, ia aua le tatou polokalame i aso lua uma. Ia, o le mea lea e lagona ai le agaga faafetai, ia ona e le o talitualimaina e le Afioga i le Taulagi le valaau atu, ia ua fiafia lava le agaga ma le faamoemoe ua talisapaia e le toeaina nei, ia ua maua i le aso nei, ia ua atoa lona 80. Faafetai i le alofa o le Atua, aua e seasea ona ausia le toatele foi tama ma tina o le tatou atunuu ua ausia. Ia, a o le alofa o le Alii, ia e le mafai ona tuulafoaiina le alofa o le Alii i lo outou soifua. Manuia le aso fanau po o le aso soifua o lau Afioga i le Taulagi. Ia, o le tala lea ma le faamatalaga. Ia, ae ou te manatu Leulumoega o le a lafo atu le avanoa i le Afioga ia Tofa, Afioga Matua Taulagi se i saunoa foi i lona agavaa, ia, ma galuega foi o lo o feagai ai, aua o lea ua valaaulia faapitoa e te lua toalua atu i le ofisa nei. Ia, ae ou polo mamao mai atunuu i fafo, ia ona o le tatou polokalame. Malo faafetai, faafetai foi i lau fetalaiga Leulumoega. Ia, aua o nei mea uma, e, o le toatele ia o le mamalu o le atunuu. E lava le faautautaga, le tofa ma le faautautaga, le autalaia o le atunuu ou te fai ai. Ae a fai atu loa i luga o le polokalame, oi e leai la. A lea faafetai le Afioga i le Taulagi, ia, tuuina atu le avanoa i lau Afioga Tofa. Malolo atu i le alofa o le Atua, faafetai. Malo faafetai. Ua faamalo fetalai Saleaula. Na ua faavaelolo le ulumoega ua lafo lava ia te oe e te taimatalii ma amata lo tatou faamoemoe. E o le agaga maualuga lava o avanoa nei e mauagata. Ae faafetai i le tofa ma le faautautaga ua ae, ua afea ai si ou tagata vaivai. Ia, tatou te tausoaina le amo aua ou te iloa e mamafa le galuega e le faigofie. Leaga o la e silasila ma faafofoga le atunuu. A o le agaga faafetai o lea ua uma ona e faafetai, momoli le faafetai i luma o le Atua, o lo o faafofoga le paia o le atunuu, Tama faasau o le lagi, so o se fatafaitaulaga o lo o nonomanu ma punonou i le ao ma le po ma tuu atu Samoa i luma o le Atua, ia manuia ona faiva. Ua faafofoga foi le paia o aiga ma tapaau o lo tatou atunuu, aiga o tama, aiga o nofo, aiga o papa, lea ua uma ona e fetalai i le taimi ua sola, ona ou manatu lea, o le a ta seelua ai lena. A o lenei afiafi ma lou oo mai, e le upu moi lava na faateia au i le telefoni. Ae ua onapo na ou nofo ai ma ou mafaufau, e i ai lava le tala lea ou te fia fai atua ina ua ou malolo mai le palota o le failautusi o le matou aulotu. A o le isi Aso Sa, fono le matou itumalo ae toe faatulai au e avea ma fofoga o le itumalo. Lea la ou te auauna ai nei, lea ua savali ai nei le 7 tausaga. O ananafi na atoa i ai lou 80, ae taunuu le telefoni, ua tatala foi se avanoa, pei o lenei afiafi. Lea ua tatou faasoa. Ona ou talitonu lea, ona ou faapea lea i lou manatu, se Atua ina alofa. O lou faapea lea, o lo o i ai lava galuega o lo o faatali mo au. Lea la lenei afiafi, ia, o lou oo mai, ia, e le o ia te au foi se atoatoa. Ae o le tatou galulue faatasi ma le pulupululima faatasi, ou te iloa o le a manuia ai lo tatou faamoemoe. Samoa ma lau tapuaiga, momoli atu le faafetai tele i lenei tausaga o le a mou malie atu. Le malaga umi na o tatou malaga mai ai, sa tatou faafesagai lava ma le oti i taimi uma. Ae a, sa faalagolago lava mea uma i le Alii o le Toetu manumalo, o ia lena sa faatonu folau i la tatou folauga. Toe o se aga, ona tatou tulaueleele atu lea i le tausaga fou. Ia, a o lenei afiafi, ia lea ua saunoa ma fetalai Saleaula, ia o le a fai lea ma sao o le polokalame lenei afiafi. Manuia le faasoa ma le agaga faafetai. Malo. Malo, malo. Malo faasaunoa i lau Afioga Kai o Kofa, ia po o lau susuga foi Sua. I lenei afiafi e ua maka e fia vaai e pei o le tala e fai le vaa o le tamaloa Lufilufi. Sa tau makemake foi lagona ina ua faamavae le Tofa ia Tuipea po o le afioga i le Tiakono, po o ai se toa, a o ai se o le a na toe seea se evae o le tofa ia Tuipea po o le susuga i le Tiakono. Ae faafetai i le Atua ua na aumai le faasinoga, tatala le avanoa i lau Afioga Tofa. A manatu foi le soifua matua o i ai, ia, matou te talitonu e matou te utuvai i le tofa, toe ulutaia o le atunuu o lo o i ai nei. O le mea lea Tofa faafetai tele ua tuu mai lou aao pei ona fetalai atu ia le tofa ia Alofapo o ia o lo o pule le tatou polokalame. Ia faafetai tele. O le a maua se isi matou toatolu atu ai ma le susuga ia Taito i po Aso Lua pe a toe ae le tatou faamoemoe. E pau lava lo ka faanoanoaga, ia sa ka manatu o le a tulai mai se isi tumua. Ia a o lea na amata mai le tatou polokalame, ia o pule lava ma pule ma pule ma pule, ia a na o tumua seivagana le afioga i le Matua Taulagi ia Taito. Ia e leaga foi ona tofi ma ona tiute. Ia e moni ai Lofipo. E ese lava le talanoa i tua, ese le talanoa fogafala i luga o le leitio, ese le talanoa i luma o le atunuu. Ia e pei o le itu lena ou te nofonofo lava ma ou matau, o le a se taimi o le a papale mai se isi sao o se tumua, ia, o lea foi e i ai le tatou faaleoleo le afioga le tofa ia Mataafa mai Samoa, ia leaga o la e i Samoa le tofa ia Palauli i Samoa, ia o le itu lena ua lagona ai le agaga faafetai i lenei afiafi. Viia le Atua le lou soifua matua, 80 tausaga, se alofa i le Atua ina tele, amuia oe. O lea e tau kamuta atu le, le mea pe oo atu i ina le 70 pe leai, ae viia le Alii i lana tausiga i lau Afioga. Lava e lupe atu le uluega a mea lea me se tatou patipati mo le 80. Afioga ia Tofa po o le Susuga ia Sua, viia le Alii, faaopoopo nisi tausaga sele o lou soifua. Ia, ae ia mai ma tala mai ao le ua tatou mafuta i le agalelei o le Alii, ia, ae manuia lava le polokalame, tapuai atu ma le agaga faaaloalo, manuia foi le faasoa a le atunuu. Faafetai lau susuga i le Ao Taiko. Ia, e te manatu i lenei afiafi Samoa, o lea ua tatou tutu i siupapa le 2025. Ua uma le faitau vaiaso, uma le faitau masina, ia o lea ua tatou faitau itula ona tatou savalia lea o le tausaga fou. Lea ua uma fetalai Lofipo e molimoli le faafetai i le Atua. Ia ua i ai le manatu, se i ai foi se suiga laitiiti o le tatou polokalame. Tatou polokalame i lenei tausaga, ia ua i ai le manatu o le polokalame o le Vaofilifili, fai se suiga laitiiti, o le a tapena sina fagogo laitiiti a le Vaofilifili e sauniuni ai sou oso, tapena ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Ia, a o faitau itula ona tatou taunuu atu lea i le tausaga fou. O le mea lea Samoa, usi lau faafofoga ma lau silasila, lea o le a taumafai atu le Vaofilifili o Samoa ia, i se tala faapitoa mo le agai atu i le tausaga fou. Ma lou faaaloalo. Talofa Samoa, ia mau lau nofo ma ia lelei lau faalogo. O nai mokugaafa o le vaofilifili o Samoa, e lauama tootoo ai lau malaga i lenei tausaga fou. Ua faaulutalaina e faapea, o le taavaoga a le agelu i le nuu o agaga, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O le taavaoga a le agelu i le nuu o agaga, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O le mativa fesagai ma le lē tagolima, o le mafuaaga lena o lou moe vaivai ma le moe gapepe ina ua maea feau o le aso. Ae peitai, na fagua mo ni oso o lou tino i lau miti sa fai. Fai mai lau miti, ua ou vaai atu i le agelu o lo o faataupupula mai ia te au, ma ona foliga e i ai se feau o lo o taumomoli mai. Ioe, o le taavaoga lava a suli o le lagi e gagaga ai le pogisa. E sulu ia ai kaimage ma maa taua o lo o tatagu i le alikitai. Ua ou vaai atu i le isi lima o le agelu o lo o uu mai ai le tusi, a o le isi lima o ako ma ona apaau lautetele papae e pei o pa pupugi o Sioga lona pupula mai. Ona ou faapea lea, Oi auē le Alii e! O le a ea le uiga o nei mea? Po o saumiki ea po ua talavalevale, e pei o upu o sulatoga a loomatutua o le matou nuu. Ua ou vaai atu i ako ia e uu mai e le agelu, ona ou manatua vave lea o le lauga a si toeaina o Tanielu, le faifeau o si o matou nuu o Matautu ua leva ona maliu. Sa ia lauga ai i ako ia na sau ma le agelu i le lalolagi nei, e fue atu ai le faafetai o le faatoesega ma manaoga. O vaega ia e tolu o tatalo a tagata o lo o soifua ma ola i le lalolagi, a le Atua na ia faia. O le magogi la o le sala a le alii o le po, sa ia aumaia le fiafia i lou loto, a o ma faafesagai pea ma le agelu o lo o faataupupula mai pea ia te au. Ua i fale le matega, ua tuutuulima foi le vai o le tamaloa. Ua ou mautinoa, o au lea e faatali mai i ai le agelu. Po o fea o ako ia e tolu o le a tuu i ai sa'u meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Ua ou tausavali atu po o fea o ako ia o le a tuu i ai sa'u meaalofa, po o se matupalapala mo le Atua i lenei tausaga. Ae ou sa ou faalogoina le tuumumusu mai o fili mamake o le po, ma malie i lau faalogo. Sole, sole Vaiea, aua ne i afisia faatamalemai ni faaletonu o ananafi. O ananafi lena ia fago lava. A ia fai oe ma faatufugaga o le aso ma Ielua, auā o oe o le tagata e sesē ma faaletonu. Ona ou savali atu lea tuu lau meaalofa i le ako lona lua, ako le faatoesega. Ua te i i le liliu mai ma faapea mai le agelu, Aisea ua tuu ai lau meaalofa i le ako lea? Na ou tali atu i le agelu, O au o le tagata agasala ma sesē ma faaletonu. Sa ou vaai atu, pei e tau luelue le ulu o le agelu ma ona foliga e fiafia. Ona liliu loa lea o le agelu ma mou loa. Ua silasila mai le Atua i le lagi, ua alu atu le agelu ma ako ia e tolu. Ua tatala le ako muamua o le faafetai a tagata o lo o soifua i le lalolagi. E le afa le ako, e le tumu foi. Tatala le ako o faatoesega, e afa foi le ako e le tumu. A o le ako lea e taugau atu ai le tua o le agelu, o le ako magaoga a tagata o lo o tafili saunoa i manuia o le Atua i le lalolagi. Ona pei lea e soisoi le Alii ma faapea, Oi, o tagata o lo o feola i le lalolagi, pei e le fiafia e ola faafetai. Po o le a se mea lelei e fai e se isi, e le mafai ona faafetai. Ae se i faafetai mai foi i le ola ma le malosi o lo o foai atu i lea aso ma lea aso. E foliga mai foi e le fiafia e faatoese. E tiga lava ona faula'i sesē ma faaletonu, e mumusu e faatoese, e tuli lava le alavaa o le tagata ia. Ae talofa o le mausa lea ma le gakula o le lalolagi, o le magao. Magao, magao, magao lava. Talofa i le lalolagi. Aua o le magao o le pogai o mea sese ma mea leaga uma. Ou vaai atu lea o le a tuu e le agelu le tusi i le Alii, ona ou nofo tata lea i luga, ma ou vaavaai solo i totonu o le matou fale, o lo o momoe gapepe pea si o matou aiga i le tulua o po ma ao. Ona ou mafaufau lea i lau miti e pei e li'a ou tino. Ou mautinoa ai, o au lea sa ou moe i Pulotu i le nuu o Agaaga. Ae o se faamanatu foi Samoa mo le tatou savaliga agai i le tausaga fou, ua tapena sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. A o fea o ato ia e tolu o le a tuu i ai sau meaalofa mo le Atua? O le taavaoga a le agelu i le nuu o Agaaga, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Manuia tele le tausaga fou. Soifua. Ia, Samoa, o le motugaafa lena a le vaofilifili o Samoa i le tatou malaga faaauau i nai itula o totoe o lenei tausaga 2025 agai i le tausaga fou. Afai e aoga, viia le Alii. Ia afai e le aoga, faatafea i nuu e aua ne i toe manatua. O le mea lea, ia, lenei afiafi Lofipo ma lau Afioga Tofa, ia o le tatou tala lena ua faafofoga i ai le atunuu. Tala e fuafua mo le tatou agai atu i le Kerisimasi, ia tapenapena o tatou tagata, ia aua le tatou faigamalaga faaauau i le tausaga fou. Ia, taimi foi faasoa mai le atunuu, ia pe tatala foi le laina pe le tatala. Ia, nai lau tofa Lofipo le polokalame o lenei afiafi, ia po o le a so lua faafofoga. Ia, faafetai vaivai. Ia, o, o le, o le mea lenei o le, e i ai le, le tofiga foi lea e i le, e i le EFKS o le, e i ai se faleupolu o le, o le tulafale ia po o le mataialii foi. Ae i ai ma le tofiga foi lele o le a foi, o le aoao fesoasoani. A o i le Metotisi, e i ai le tofiga e ave i faleupolu ia ma mataialii, ae i ai foi ma le tofiga foi lele o le failauga, o le failauga o le talalelei. O le tatou uso lea ua maea atu nei o Tuipea, o le mea lena sa ia Tuipea. Ou te talitonu foi, o le mea lena lea ia te oe, o le mea foi lena lea le afioga i le matua, le afioga i le taulaga. A o au, e leai se tofiga o faalelotu. Na o le matai lava e tausia le aiga. O le tatou polokalame ma le tala lea ua faitau nei, tutusa lelei lava oulua. O le, e pei e, o lau tilotilo i le tala lea, e pei e tolu lava ato ia e aumai. A. Pei o le malie foi o le tala e, o le, o le, o mafaufauga ma fatufatuga na fai ai le tala e pei pei e le tumu i se faafetai, e le tumu i faatoesega. So le, a o le ato la lea ou te tilotilo atu i ai manaoga alii e faulalai so le matua tumu lava ma faumasolo i alii. Ia, ae lafo atu i le afioga i le, aua o lau tala lea na fai atu muamua, aua leaga o le toeaina lea, leaga o le failauga faamaonia o le Ekalesia Metotisi. E lua la mea ia, e lua la ia mea ia e fealuai ma le toeaina lea. O le failauga o le talalelei, toe failauga o le aganuu, e faapena foi i lau tofa. Malo le saunoa Saleaula. Faafetai foi mo le finagalo faaalia. Faafetai Leulumoega mo le tala. E ese le manaia o le tala. Faafetai mo le galuega. Leaga e le faigofie, o mea nei o le tapenaina o se tala. Ia lelei o ta manatu ma o ta mafaufauga. Oi lava. E tapena ai. Ou tilotilo i upu amata o le tala fai mai o le mativa fesagai ma le lē tagolima. O le mafuaaga lea o le moe vaivai ma le gapepe. Ia aua e sao. A ka iloa ka ke mativa ma ke le tagolima, ia, na ke ea lea ua ka moe gapepe ua ka le tautala i se isi. Pei ua ka le ka fia tautala foi lea ua la ua ka mafaufau atu. Ua leai se mea ta te tua i ai. A o la e i ai le mea ta te tua i ai. O la e i ai le mea ta te tua i ai. O le, o le, o le taua o le tala lea i lau tilotilo. Fai mai, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O lona uiga, o le tapenaina o sou oso. O lea afai sa leai sou oso na tapena i le tausaga nei la a mou atu. Lea la ua avatu le alafua lea e te amata ai mo le tausaga fou. Ia e oo atu i le tausaga fou, ua iloa le oso lea la e alu e tapena. Ua iloa le oso lea la e alu e tapena. Ua lea foi sau i le vaega o le tala. E faalekele i le faafetai ma le faatoese. Ae pei e kele i le, i le manaoga. A ia leaga o le natura lea o le tagata. Tiga na kele mea la i lima, ae le uma le mo mea o le losilosi ma le, ma le manao tele. Ia, a o le manao tele na e tupu ai isi mea e le manuia o le soifuaga ma le olaga. Ae tatau lava na, na paleni. Paleni le faafetai, paleni le faatoesega, paleni manaoga. Lea la ua ou tilotilo ma ou matamata i le tala, faamalo faafetai. Aua pei ona e saunoa, na e manatua le tala lenei faatoa 15 ou tausaga. Ioe. A o lea la ua oo mai i le tagata matua, a o lea lava e te manatua. Lea foi ua e faataotoa le tala i le i le, i le, i, le, i ou mafaufauga. Momoli atu le agaga faafetai tele. Leaga e le faigofie le mea nei o le tapenaina o se tala i se mea faapea. Ia ae faafetai i le, i le faautautaga tatala. Lea ua faafofoga, foi faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, mafaufau loloto oe po o le a le ituaiga oso lena o le a e tapena ai mo le 2026. Ia, o se faasoa atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Sao lelei Lofipo lau fetalaiga. Lea ua ou vaai atu i le i le tatalaina e le afioga ia Kaito o mataitusi o le tala, ia e moni lelei le lau fetalaiga. Ua ou lagona lava le fiafia ua ua e le gata i le itu faaleagaga, ia a o le itu faaletino lea la matou alu atu ai ma le Ia ua silafia foi lenei mea o le manao pe a tatou talatalanoa ai. Tiga na fai mai si tagata foi lea e tutu i o i le fua au mea e te alu i Samoa. Ua lava lea ua a ua ova atu kilo o le agelu talu ai le i le manao o le tagata o le lalolagi ia lau atu, lau atu, lau atu. Ia pei o tatou. E tau le ano tele na mea pe na ona faamataosi lava le faafetai ma le faatoesega i le Atua, ae oo loa i manaoga, Tumu loa. Tumu loa. Ua manatua ai foi le tatalo a si toeaina foi lea na ou vaai ai i luga o le luga foi o le Facebook na ou vaai ai, e ese foi le taua. I le vaitaimi foi lea o le Koviti lea na i ai. Ah. Lea na faapea le tala a le toeaina i le loomatua. Lea na tatalo le toeaina a o lea e nofo le loomatua taimi o le Koviti, ia e alofa atu i si au fanau la i Amerika. Ia e alofa atu i si au fanau la i Ausetalia. Ia a o si au fanau la i Niu Sila. E le i uma lelei le lotu ae saveu e le loomatua le ili fai mai, e i ai sou mafaufau, o lea e fai le Koviti ae fetulinai solo le Atua e alu i Amerika, e alu i Ausetalia, e alu i Niu Sila, a o lea e fai le Koviti. O nai mea faapea foi lea e tatou te talatalanoa ai mo tatou agai atu i le Kerisimasi ma le uma le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o lau saunoaga Tofa, e moni. E moni, o lea ua ou taua le le igoa o le faifeau ma le matou nuu. Ia manatua o le, o le, o le toeaina lea sa ona faatuua le nuu, le, le matou lotu i Matautu, Tanielu Meni. Tanielu Meni. A o le toeaina, o lata mea fiafia lea ta te alu i le lotu i Aso Sa uma. Faamatalatala ia le toeaina foi e faatoa sau ai lana lauga, ia e le mafai ona galo ia ita ia mea e manatua pea, manatua pea. Ia o le mea la lena ua tago foi tau fatufatu se lagona. Ia, sa i ai foi le taimi muamua lea silafia e Alofapo ma Kaito ma nisi foi. Sa i ai foi le tala sa sa ave i Samoa le kauvagakala faa-Samoa. Le isi vaitau foi lea sa ta foi i luga o le tatou ia vaitaimi o le 2019, oso foi le Koviti. Ia, ke a ua le ai le kauvaga ua lavea le faamai ma le mafai ona fou ai. Ia, o le autu lena o lenei afiafi mo le tatou agai atu mo le tausaga fou. O a ni o tatou faaletonu ma ni o tatou fetuatuanai, ia faatafea i nuu, aua ne i toe manatua. Tapena lelei sou oso mo le tausaga fou, ia fou mea uma i le vaai. Ia o lau lea talanoa atu i le... E i ai nai upu laiti lava ia tatou faasoa ai manu o lea e maua le taimi, aua o lea upu ia Alofa po o tagata tusitusi mai e faalua ai le tatou tala, o le upu e fai i le matua uu ma le auseepapa. O lea ua tau le ala, ua tini le matalalaga, ua sooula le fala. Ia o na ua lua silafia lelei le mea e faaautu i ai, ua matua ma le auseepapa i le galuega e fai e le matua uu ma le auseepapa i falelalaga a loomatutua. Ia, lea ua tau le ala, ua tini le matalalaga, ia ua sooula le fala. O le isi upu lea i lalo ifo, ia e fai i le atoga o fale Samoa foi o tatou, Maota o Samoa. A o faatasi le tuulau ma le lavelau, ona au lea o le igailau ma tau i le auau. Pe a o faatasi le igailau ma le lavelau, ia ona tau lea o le igailau i le auau. Ia o nai upu e faatatau mo le tatou malaga faaauau o lenei tausaga. Ia na ua lua silafia le tini le matalalaga, sooula le fala, ia mea faapena. Ia ma le isi tatou upu lea ua ma le toatele o tupulaga i le taimi lenei, masalo e le i vaai mea e tau o se lavelau. Malie. E le vaai mea e tau o se lavelau, ia tatou uma e leai se isi na soifua mai loa nofo i se faleapa. Ia na tatou tuluia uma i falelau ma tatou agai mai Niu Sila. Ia pei o nai upu ia ta tou talatalanoa ai. Ia na i ai lea o tatou alofaaga ma lou faaaloalo Po ma Kofa. Malo, faafetai. Faafetai i lau fetalaiga Vaivai Malo, lau fetalaiga Leulumoega. Manaia foi nai nei upu tatou te faasoa ai. Malie. E lua upu ou te aumaia e taaofai ai vaega ia e tolu lea na e aumaia. Malie. O lau tapenaga mo le tausaga fou. Malie. A e tilotilo i lavelau ma le tuulau, le mea lea o le lavelau, ia, ua ou tau aso foi pei ke, o le mea foi lea e tui atu i luga, ma sau lea i luga o le afa toe toso mai i lalo. Afai o mafaufau tamaiti i aso nei i le mea foi lele sa tofi ai ula o le toipua, pe tai ata faapena foi lele, e tui i le lau ona alu atu lea o le afa toso mai i lalo, e le mafai la ona mau le lau, seiloga ua mau lelei le afa lea, ia ona faasolosolo foi lea o le lavelau. O le falelalaga lea pei ona e taua, ia, a tatou tilotilo i lenei galuega, e le o se galuega e faigofie. Afai o le nofo, e nofo i le aso atoa, ae le o se ie foi e tasi se aso e lalaga ai. Ioe. Tatou tilotilo la i mo le onosai o le matua uu ma le auseepapa. Aua a e le onosai e le tau le ie lea i lona taunuuga. Fanua e, aua afai e te le onosai i le tapenaina o le ie lea, lona uiga e alu alu te i lava ua tuu i latou i pei o ia upu. A ua le tau le ie i lona taunuuga. Lona uiga e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. O a tatou tapenaga uma, tatou te fuafua lelei mo le tausaga fou. Ia amata le tausaga fou, ia ua faataoto foi se alafua e savavali ai ina ia manuia tapenaga ma laasaga uma. E pei o se tau fesoasoani atu lea. Ae pei malo. Malo, o lea ou te tilotilo atu foi i le upu lea, aua o lea e sau faapea, a o faatasi le tuulau ma le lavelau, ona au lea o le inailau ma tau i le auau. Ia pei o i le upu lea lea e fai tamaitai. E au le inailau tamaitai. O le a tonu le uiga o le upu lea inailau? Ia a tatou pei ona saunoa ia Tofa. O le tuulau ia o le o le tagata lea e tu i lalo mai me pese lou. A o le tagata lea e nofo ma le lavelau, o la e ae i luga o le fale e tago mai la i totonu i le mea lea e lave atu le lau i le lavelau. A. Ia tago mai loa le lima. Ia. Ia ona sei loa lea faamau le afa. Faamau le afa. Ia o le iga'i lau la, manatua seiloga e tau le iga'i lau i luga o le auau o le fale lea e faalava. A, ia faatoa tau loa lea o le tau loa o le ua au le iga'i lau. Au le iga'i lau. Pe a oo i luga o le auau, a, alu atu la e pei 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 o foi fetaui ma le mea lea na faafesili ai Alo. A ia nai upu ia. Manaia foi le tatou tala lea pei ona ona faitauina. Ae lea ou te tilotilo atu i le taimi. Ia. Ae o se vaega taua lau fetalaiga Leulumoega Vaivai ma le Malo ona o lea faatoa pau mai ia le afioga i le Taulagi i le tatou polokalame. Ia, e ao foi ona ona fesiligia foi ia le afioga ia Kofa. E, aua ou te talitonu e i ai galuega sa feagai ma le afioga ia Tofa. Ia, aua e tatau foi ona malamalama le tatou atunuu i le, aua o lea lava e silafia o lea e o Tofa e mai Savaii i le itu Faasaleleaga. Ia, ae tuu atu pea le avanoa i le afioga ia Tofa se i saunoa, ia, ona tala ai loa lea o le tatou laina, manu o maua le avanoa aua o le tatou polokalame, ia, o i ai fuafuaga a le leitio e malolo mo le masina atoa, ia Ianuari, ia faatoa amata le tatou polokalame i le vaiaso muamua o Fepuari. A o lea ua maua le avanoa, ia, e afio mai loa le afioga ia Tofa e maliu mai foi Leulumoega ma taumafai mai foi i Melbourne pe a talo soifua loa soifua ma ma sou ola, ia, o amata loa lea, a o lea ua malamalama le atunuu i le afioga i le Taulagi mo le avanoa Tofa. Ia. Malo faafetai, faafetai atu i lou nei po ma le tatou polokalame. Ia, o lo o faafofoga lo tatou atunuu. Ia o au, ou te sau mai le nuu lea o tau o Safua. Lalo malama i Savaii. A tau loa Safua, ona e manatua loa lea o le alali lea na usu ia Malelega le Toelau. Ia lea i ai le gafa lea o le alali, lea i ai le tupai matuna, tupai lelei, tupai siva. Ia, o le fanau lena au. Ia, ia, e tau loa Safua, ia o i ina, e pei lava o le tala foi lele, lea e fai e, e itiiti Nasareta, ae na tupuga mai ai le Faaola. E itiiti Safua, ae tele lona gafa i le tala faasolopito o Samoa. Ia, lea la, o ina la ou te sau ai. O lou tamā, o lona tamā o le Siamani, a o lona tinā o le teine o le au Crichton. Lea na ou tau fai mai ia Sao e Malo. Ia, o le aiga na, ia, o le nuu o lona tinā o Nofoalii. Na i le aufau ma le aufaiumu. A o le tupuaga mai o le, o le tinā o le tinā o lou tamā, o Taefu i Falelatai. O i ina e sau ai. Ia, o le tupuaga lena o le, o le tinā o le tinā o lou tamā. Ia, a o lou tinā, ia o le Safua maoioi lava, o ona matua o Laulu ma Maulele. Ia, o lona tupuaga o lou tinā e tupuga mai le aiga Sa Peseta i Puapua. Ia, ona faasolo mai lea o lo latou gafa sau i ʻIva, lea i ai le tinifu, ia lea na ou tinifu ai. Ia, o lou olaga atoa lava na ou ola ai i lou aiga i Safua. Taimi foi o le talavou, ia, e le i faigofie. Ia, e sa taumafai malosi lava. E, o le galuega a si ou tamā sa ola uma ai le aiga. Ia, ae na ou oo matua ua i ai lou manatu, e sili na ou sau au ou te saili matagi i atunuu i fafo. Lou olaga aoga, sa ou aoga i le aoga faiaoga. A o pei o le Ulumoega na na amata ai na, na, na sui lou tulaga foi ia i so o se mea. Aemaise lava mea nei tau taaloga. Ou te alu ese ma le Ulumoega e, e le upu moi lava Samoa e le i lavea lou, lou lima i se isi mea lea o so o se ituaiga taaloga. O le tamoe, o le lakapi, o le kilikiki, mea uma na sa ou fiafia i ai. Ia ua sau i nei, ia ua ese foi lagona. Ae oo mai la i le taimi nei, o le pei o le o le faanoanoaga lea ia te au, leai ma se isi o lau fanau e soo ia te au. E maua i fanau a ou uso ma ou tuafafine, a o lau fanau, e leai ma se isi. Ia ou te nofo lava foi lele ma ou mafaufau i ai faapea atonu ai se ae ua alu alu na pau le le tagata lea e soo ia te au i le taimi nei o lou afafine laitiiti lea o le Wii. Sa aoga ia Tauanuu. Ia, Tauanuu la na na fofoa maia i lona olaga foi lea o le tautala faa-Samoa ma lea la ua oo mai i le taimi nei, ia la ua lelei lava. Ua lelei lava lana tautala. Pei la na e lagona ai lava lou fiafia foi lele i le i si ou afafine, ia ona o lona agaga tauivi ma le agaga taumafai, e ui lava foi ina ote ma tele i ai tala, ia ae na o le nofonofo lava e leai se tala e fai mai. Ia o lou oo mai la i inei, ia, na ou, o lou olaga atoa o le, o le lamosa. A o le tupuaga o lou aiga, o le Metotisi. Ioe. Ia lea la ua ou toe foi lava i le Metotisi, ia ua faaaoga ai loa au e ai lou tofi failauga. Tele foi ia galuega i totonu o le Metotisi o lo o ou galue ai. Ou te i totonu la o le mea tau o le Komiti Faafoe. O le Komiti lea e le soona anu ia se isi. O le Komiti lea o lea e, o latou ia e talanoaina le faagasologa o le Sinoti i mea uma. E i ai le sea ma faifeau ua uma ona filifilia, ia a o lou sao i totonu, ia ona o au o le failautusi a le itumalo, lea ua maua ai lou, lou avanoa ou te saofai ai i totonu o le Komiti lea. Ia o lo o ou galue ai nei la i le taimi lenei, na ou te tou lava i le toe failautusi o le, o le itumalo i lenei tausaga. Ia, e ui lava foi ina maua tino i mai, ae pule alofa le Atua e, o lea ua toe faafoisia foi le malosi, ia aua le tautuaina o lona finagalo. Ou te faafetai atu foi ua maua foi le avanoa e feiloai ma le matua taulagi ia Taito. Toe foi lava le tala i tua o Greylin Taito, taimi o taaloga o tasi le mafutaga autalavou. Malie. Ae silafia lelei e le matua taulagi, o le tagata o le kirikiti. Ou te le i muli lava ia oe. Ia ae faafetai, faafetai i lou soifua Malo, auauna. faafetai, faafetai lau Lea ua Afioga Tofa. Lenei afiafi ua tatou Feiloai. mafuta ai, ia faafetai mo le soifua auauna ua te tu foi i lou tofi aoao, ia lea foi Faafetai. ua toe galue i lea vaega o le tautuaina o le atunuu. Ia fiafia le agaga e faafofoga mai foi e polokalame i lea aso ma lea aso. Faafetai lava. Maua le faatupuga malosi. Ia, ae le isi mea sili ona taua, ia e te nofo atu i inei, ia e te coach ina le Crusader. Ua e talitonu la le mea ua ou oo i ai. Ia, ia, malo lava le faaea atunuu. Faafetai. Ia, pei o se lea Faafetai la lava ua oo mai nei. Tofa. Ia, e lea la ua oo mai nei. Ia, e lea la ua ou nofo ai loa i inei ma si ou toalua ma si au fanau. Ia, lea la ua pule alofa le Atua ua manuia ia foi le aiga ma taumafaiga. Ia, po o a le mea ia alofa le Atua ia umi le ola ma le malosi. Le a lava foi se tiute ma se galuega ua tofia e galue ai. Ia, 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 o le upu lava ia, ia faia ma le faamaoni. Ioe, aua afai e na ona tago e faatumutumulima, pei o lau upu lea e fai soo lava i isi vaega pe a matou faasoa, o le, o le tapenaina o se mea, aua ne i e tago faatumutumulima. Leaga o le tauvalea, tasi lava le sekone e te sailia ai. O lou tauvalea na e oo mai lava le faamau amene. Aua te faalagolago i lou atamai ma lou poto, leaga o le poto o le mea a le Atua. Ae faalagolago mea uma i le Atua, ia o i ina e aumai ai le faasinomaga e fai ai se faamoemoe. Ia o se tala atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faafetai. Malo. Ioe, a Kofa, o fea tonu la le afioaga lea e te suafa ai, pe fia ou suafa matai, manu e. Ia, Ia ma momoli atu ai ou alofaaga i tou afioaga manu o faafofoga mai le atunuu. Ia, faafetai. Ou te tinifu i Safua i le aiga o lou tinā. Ia, ou te tofa i Saipipi i le aiga o lou tamā. Ia, o toa-14 matou, ia, o ou uso uma e matai uma i le aiga o lou tinā. Ia na o au lava ou te matai i le aiga o lou tamā. Ua e tele matai na aumai ia te au, ia ou fai atu, ua lava a lea. Ua lava ia lea lua ou te nofo ai ae o outou e faaaoga. Ia, lea la ua e oo mai lava i le taimi lenei, ia, ua tai fa tai lima isi. Ia lea ou te patipati lava au i le lua lea ou te i ai, o lea ou te fiafia au i le lua lea. Ia, ae faafetai mo le avanoa, e avea ia lenei taimi e momoli atu ai alofaaga i le susuga ia Soti ma le faletua ia Elona le faifeau si ou nuu i Lalomalava. Ia, ia alofa le Atua ma faamanuia ia te oulua ma le galuega. Maua le Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faatalofa atu foi i si ou nuu, le amata atu i Vaisaulu, Lalomalava ma Safua. Le afifio o aiga ma le faletolu. Ia outou maua se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, pau mai foi i Aotearoa nei, ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Sea, lau Susuga Paulo, ma lou faletua. Ia, aemaise foi le Komiti Faafoe o le tatou Sinoti, susuga i tausi itumalo, tausi Matagaluega, susuga i faafeagaiga, susuga i taitai ma le mamalu o le tatou Sinoti. Lea ua uma le Kerisimasi ma le tau, lea ua uma atu le Kerisimasi. Toe o se aga tatou taunuu i le tausaga fou. Ia alofa le Atua faamanuia i le tatou malaga amata, amata ia te ia, ia, ae maualuga ai sona viiga. Ia, o aiga uma, tuagane o si ou tinā la e faifeau i Amerika, lau susuga Enitima, ia, faamanuia atu le Atua ia te oe ma le fanau. E ui lava ua afetu le malaga i le tinā o le aiga, ia, o lo o soifua lo tatou Atua. Ia pau ifo lea i le uso o si ou tinā, a o e faalogo mai ia mua malaea, ia, faafetai mo le mafutaga ua tatou maua. Alofa le Atua, faamanuia ia te oe ma le fanau. Ia faapea foi lau fetalaiga le Tapaau Fanua Tevaga, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe. Ia, sau loa lea i lau faifeau Faleatua, Faleatua Amelia, ma le paia o le Matagaluega i Otaru. Manuia tele le alo atu mo le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o se tala lea, manuia tele lenei afiafi, faafetai. Malo. Malo. Saunoa. Saunoa. E, foi le tofa e, e i ai lau fesili ua leva ona ou fia fesili ia te oe. Na ou faalogo i le tala i vaitau foi faatoa ou oo mai nei i Niu Sila ua se vaimea o le 1977. Na ou faalogo e i ai le tagata saoasaoa sa i ai i le vaitaimi lena. Ae na ou faalogo lava fai mai o Kanielu. E sao le tala lea. Fai mai e saoasaoa i le mea lea o le 100 mita. Ia, faafetai atu Lofipo mo le faafesili. Ia, o lea ua e fesili sao tonu lava i le tagata lea. O lea ua e fesili sao tonu lava. Na mafua le mea lena, ona o le taimi o athletic aoga sa fai i lalo kalapu. Taimi la na ou aoga i Leulumoega, na matou mai lea i trials, foi lele. Ia o le taimi lena o i ai le tamaitiiti i le atalii o le faifeau Lamo sa sa faifeau Saleaula o sa, Tupe Safai. Ia. Ia, o le tagata e ia Tupe. Sa i Satolepai. I Satolepai. Ia o Amataga Amau, o Francis, o Vaalotu, pe toatele o tagata saosaoa sa i ai. Matou mai loa lea i trials foi aoga, sue loa le tagata o le finals. Ia, na o matou fai loa lea le matou taustuliga ma le aualii. Ia, na ou mua ai lea, i le aualii uma ia. Ae o le aualii fai latou tala, fai mai na ou oso e le i pa le faga. Ia, na sau lou tausoga e aoga i St. Joseph, sau tau mai. Ia, faapea lea, o ia ua lelei. Sa tatou o la i le final. Matou o loa i le final. Ou alu atu loa ou fai atu i le i le tamaloa a Lorimar, aua o ia na sa sa faapaana le faga, ou fai atu, give me a handicap. Ma le tamaloa, why? Fai atu, leaga o lea ua ou le fiafia i le kala a le aualii ia. Fai mai na ou oso e le pa le faga. I give me a handicap. Fai mai, how much? Fai atu, give me 5 yards. Na e vaai lea i le mea lea o le a ou faia i le aualii ia. Ia na ou sau loa lea ou alu i le laina o i totonu. E 5 i, 5 o. Faigofie la ona ou kavaga uma le. Fai mai le tamaloa, oi, fai atu leaga o le aulia ua o fai tala fai mai na muamua ou oso le. Ia la ua fai atu e aumai la le handicap e lima, e 5 yards score. Ia na aumai loa lea. Ia, o le mea la lena, na ona pa le faga matou alu. E afa le malae a ua amata loa ona. Pei lava e tutu a o la e alu atu pea le alu atu o le bulldozer foi lele. Ioe. Ia ua latou lava na uma la sau loa le ia tupe na sa fai. Sau loa ma faatalofa fai mai, faafetai tele lava lea faatoa ou iloa nei. Leai alii e le leaga sao lava le mea lea na e faia muamua. E te le i oso muamua. Ioe, leaga sao lava o le aualii ia. Ia lea la ua vaai i le mataga lea ua i ai. Ia, pei la o i ina foi lele na na oso ai loa ma lou ma lou fiafia i ai. Ia na ou alu foi lea i Leulumoega, a o aoga i Leulumoega. Ia o au na ala ai ona toe lalaga le au lakapia i Leulumoega. Aua afai ia mo mea foi ia o study, a ou alu kitiki lau polo lakapi i luma o le kini afi. Ia ua avea la lau mea lena na fai mea ua tosina atu ai tamaiti. Ia toe form up loa le matou au lakapi. Lea i ai ia Kuala Vaimili. Ia, tasi lena tagata o le matou au lakapi. O le isi tagata o Nuusila, Nuusila, o Mila Sapolu, tagata uma lava na i ai. Sa i ai le au lakapi na Leulumoega matou i lena vaitaimi. Ia, pei o le mea lena na amata ai ma le fiafia. Ia, o atu loa le Rothman, lea na o atu ai ia Peter Snell, o Brian Wilson, o Ron Creamer, o Don Clark. Lea na sue loa le tagata e aumai. Lea na aumai ai loa. Aumai ai loa au i inei mo le 2 tausaga. Aumai ai loa au e le aualii nei na ia ua sau ai loa la ia lea ia ua alu atu loa. Ou te alu atu la, ou te alu atu ua uma ona fai lou passport Niu Sila. Ae na ou sau i le passport Samoa. Ou alu atu i le passport Niu Sila. Ia ou alu atu lava la, ia ou alu atu lava tapena au mea ou toe sau loa. Ou te le i ou alu atu fai atu loa i o matou o la ua atu. Ua toatele foi matou. Ia e sili lou alu au ia e sue lou lumanai. Ia na ou sau ai loa. Ia lea la, ou le alofa la le Atua, ae ia ua ola ai lau fanau. Ia e leai lava ma se isi foi lele, ia atonu ai se isi. Se taimi o mulimuli mai. Ia pei o se tala atu lea. Malo. Malo. Malo le saunoa. Au faalogo e e i ai polokalame a outou le Gagana Samoa, le aganuu lea. Ia, faafetai. E i ai le polokalame lea e ou te taulamua ai e, e faaigoa o le tautai fagota sasaa. Lea e fai manurewa, e fai aso lulu uma e amata i le 10 le le 12, ua ova ma le 50 ia ona members. E totonu, ia, e i ai uma nai tagata matutua foi lele. Ia, na, o le polokalame na alu alu gata ua le toe mafai ona fai, ia ona o le faaletonu foi sa i ai ona o mea faaletonu i totonu o le mafutaga e na i ai. Ia ona ua alu atu loa lea toe amata. Ia lea la ua matou i ai nei, matou i ai ma le toeaina ia Tevaga, mai o i Sale, mai o i Lealotele, ia o Tuuu, o Taileua, ia o Auapaau, o Mulipola, ia, toatele lava, ia ma le susuga i le alii faafeagaiga ia Kemese. Kini Kamesa. King, ia, King Kamesa. Ah. Ia, King Kamesa, mai Salesi. Ia, o matou na matou te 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 i ai i le polokalame lea, ia matou te tusa la o le faifeau ma ua pa au ma au. Ia matou na matou te feauai foi lele i le faiga o le polokalame. Ia ae ave lava le avanoa foi lele i le vasega e i ai se mea e te fia se tala foi lele i lou nuu, ia ona e sau lea ma aumai, tatou talanoa ma tatou faasoa ai. Aua o le tele o sulu e maua ai figota lelei. Ia, pei la o le mea lena la matou te galulue ai. Ia ona ou fai lea i ai, o le tapenaina o le lauga, leai la e le tapena e au. E tapena e oe lau lauga, na ua e nofo lava oe ua tou matutua foi, tou te le o toe laiti. Ia, ae maua lava le fesoasoani ia pe a, pe a manaomia. Ia, pei o le tulaga lena ua, ua uma la ona lesitala faaletulafono ia le matou, le matou mafutaga. Ia, o le pula la ua manuia e taitai ai la ia le, le afioga ia Toleafoa mai Neiafu. Ia, o si toeaina lena la e ave i ai le matou faamua. Ia, e, ia, pei ua ou fai foi lele ave ia Toleafoa, ona e tele mea e iloa e le toeaina, ae vaivai foi lele e fai sini vaivai o si toeaina, ae tele tala o lona nuu e sau ma tau mai, ia, matou talatalanoa. Matou talatalanoa lea, pei e sini na lou muamua mai le ulu mamao, ae mea soisoi ai taita. Ia pei o se tala atu lea, sa le aula ma Leulumoega. Malo faafetai. Malo, e momoli ou alofa. E, faamuamua atu. Oi, ia. Fetalaiga, ia. Ia ua usiusi lava vaa e alu i le savili le faafofoga foi ma le faafofoga a le atunuu, ia se faalogo foi i le taltalaaga o le soifua o le o le Afioga i le Taulagi, Afioga ia ia Tofa. Ia viia le Alii o lea ua tatou maua lenei e saga faasusulu atu ai pea le malamalama i tupulaga ia o lo o maua le fesoasoani. Ia o nai alofaaga ia mo le tausaga fou, alofaaga mo lupe faalele a le si o matou nuu, lupe faalele a Suafa, lau susuga i le faafeagaiga Fetalai le Lea i Vaoese ma le faletua, sa fetalai le Lea i Vaoese ma le faletua, susuga ia Lafau ma le faletua, susuga ia Faafetai Setefano ma le faletua, susuga ia Vailele ma le faletua i Ausetalia. Ia, e momoli foi alofaaga mo le susuga ia Karima ma le faletua, susuga ia Epeloge ma le faletua, ia, susuga foi ia Kilikamesa Eli ma le faletua. Faamanuiaga o le tausaga fou mo si o matou aiga sa Leaupepe, ia ma Sa Utumapu, ia ae tainane foi le mamalu ia Ifi ma Ifi o si o matou aiga i Fualalo i Savaii o lo o faafofoga mai, ia tainane foi si o matou nuu i Matautu Lefaga le afio o alii matutua o Faaaloaloga. Faamanuia atu tausaga fou i lau Afioga Le Mamea Lopati ma le faletua ia Elisa, tainane foi le Afioga ia Lematusale ma le faletua ia Faasala. Ia ae tainane o nai ou uso ia Lemalu ma Lemalu ma Lemalu, ia ma nisi o le matou aiga i Matautu Lefaga, ia aemaise o si o matou nuu atoa, si ou uso i Tutuila ia Mulipola Salelea. Ia manuia lava le tausaga fou, tatou maua se tausaga fou fiafia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ou te vaai atu foi o lea e faatasi mai nisi o le matou aulotu i luga o le Facebook i le tatou polokalame. Ia, momoli atu alofaaga i le Afioga i le Tiakono ia Pola Alai Safuga Savaii, ae tainane foi le Afioga ia Lemalu Mesepa Suafaatonu. Ia faafetai mo faamanuiaga o le polokalame. Ia, Fofo, Malo. ou te vaai atu ua tea le 9, lafo atu loa i lau tofa. Faafetai. Faafetai foi i le Taulagi, le Afioga ia Tofa, mo le faamalamalamaina o lona soifua auauna. Malo faafetai, malo le galue. Ia, faafetai foi i lau fetalaiga Leulumoega, lea ua lamalama faaiu foi le tatou polokalame. Ia, ae ua uma foi ona avatu ni faamanuiaga i le vaiaso ua mavae. Ia, e o ou aiga uma fai o faafofoga mai, Suli ma Feoi o le suafa Masoe Pokaele i Asau, faapea foi le suafa Masoe Silaiuka, aua Aiga ma Salafai, ia, o Suli ma Feoi o le suafa, ia, faamanuia le tausaga fou. Alofagia e le Atua ia maua e i tatou se tausaga fou manuia i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, aemaise foi o Suli ma Feoi o le suafa Maiava i Siliga i Satoalepai le aiga o si ou tina. Ia, manuia le tausaga fou i le alo atu o nai o tatou aiga aua le tausaga fou. Ia faapea foi si o matou aiga i le Itupaepae o Lofupoaula i Saleaula. Ia, aemaise foi o i latou o lo o galulue tauasuina o le ipuvai o le ola, faatona paulia i malae vaituutuu. Ia, aua alii e lua ma Maopu ma Sapesita ma le Usoalii, ia faapea foi le mamalu ia Saleaula ma lona faatufugaga. Ia, manuia lava le alo atu o le tausaga fou i le tatou lotu masani e masani ona fai i le tulua po ma ao i le tausaga fou, le va o le 25 ma le 26. Ia, manuia le alo atu o si o tatou atunuu, maua ni outou finagalo aua lena po, tatou aulia se tausaga fou manuia i lona alofa ma lona agalelei. Ia, aemaise foi o nai ou tuafafine, Maiava ma Sina Vaisagote i Sini Ausetalia, ma nai a latou fanau, ia, faamanuia atu le tausaga fou, aemaise foi si o matou aufaipese i Melbourne, susuga i le taitai pese ia Sua ma le faletua ia Malia ma i latou uma. Ia, tatou feiloai pe a tala soifua, loto soifua ma le tatou ola i lena vaiaso fou. Ia, manuia le alo atu i le amataga o le 2026. Ia, e faapitoa lava i si o foi si o toalua, vaeane le faafofoga mai o le atunuu, aemaise foi o le fanau. Ia, e manuia le alo atu tausaga fou, faafetai i le Atua, puipuia pea i tatou a o tatou i ai i lenei atunuu, i le mea na outou soifua ma ola ai, a o lea ua tuua ona o outou mananao e o i Melepone, ae sili atu lava Otara i le nuu o Samoa. Ia, o le mea la lea, ia, manuia lava le tausaga fou, ia aemaise foi o nai a tatou paaga i tupu ma tamalii, faletua ma tausi, masani ona tuu mai o latou finagalo i luga o le tatou leitio. Ia malo le faasoa, faia pea e le Atua auala tatou te feiloai ai nei upega tafailagi. Ia ae le mafai ona galo le faasoa a le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola e maua ai le tatou feiloaiga i lenei polokalame matagofie. Ia faafetai foi o lea ua tatou feiloai ma le Afioga ia Tofa. Ia o lo o maua pea le soifua laulelei aua ia le galue ai i totonu o Ekalesia. Alofa atu foi i le susuga ia Faleatua, leaga o Faleatua o si ona tuaa Tofa. Faleatua Titia, ia sa galue i Saleaula i Savaii, leai si ona uso, faasuafa ia Saleaula. Ia alofa atu foi ia le susuga i le tausi Matagaluega, malolo manumalo, ia Faleatua ma le faletua ia Amelia, ia manuia le alo atu i le tausaga fou. Ia, o le tala lea ma le faamatalaga, ia ae pule mai lava Taito pe tatala le laina. Ia a leai, faaauau pea nai alofaaga uma ai le tatou polokalame, aua le tatou polokalame mo le silafia e le tatou atunuu o le a malolo ia Ianuari atoa. E faamalulu atu ona sa ese le Malo faamatalaga faafetai sa ia le tasi foi le futia ma le umele sai foi lenei po i le vaiaso talu ai. po ia pea Ia foi a le lea moega faatoa ma le amata i le aso 3 o afioga ia Fepuari le Tofa. tatou Malo le polokalame ma le faasoa ia ma faaaloalo. sou alofaaga. Ana ua tala le tatou laina, Samoa le atunuu pele, ia toe polokalame lea o le vaopilipili i lenei po, se tala fiafia foi ia ma vii i le Alii, faaopoopo mai foi ia manuia foi tamalii o le atunuu, manuia foi le susuga i le failauga ia Tofa po o le afioga foi ia Tofa, ia lea ua manaia ai foi ia ma le tatou o le aso 3 o Me lea e foi mai le polokalame. Oi leai, o lea e sese lau faalogo, faamalulu atu loa po, faapea au, leai, ia ua fetaui lelei lava ma fuafuaga foi ia au latou ta te feiloai i Samoa, tatou toe foi faatasi mai lava i le aso 3 o Fepuari, on loa ma tatou. A na ua tala le tatou laina, molimoli mai foi alofaaga, faasoa mai foi, po o le a foi se mea e finagalo ai le mamalu o le tatou atunuu i le tatou polokalame i lenei po, tatou malolo ai. 377 1593 le numera, ia, valaau mai ma le agaga faaaloalo. Ia, e faaauau pea tou alofaaga faamolemole lau fofo ma vaivai ma le malo ma ia Tofa ma le agaga faaaloalo. A maua mai loa foi se avanoa, ia ua tuu atu ia outou ma le agaga faaaloalo. Ia, avanoa ia Tofa. Ia, toe manatua nisi o le tou aiga, manu le maua le avanoa. Ia, faafetai. Leai, o le isi au fesili lea e fia fai atu saunoa lau ia. Afioga i le Taulaga. E fia nai ou alo? Ko iva ia. Saunoa ia. E Eseese uma kiga. E toa-14. Malo Tanielu, malo te. O le igoa le si ou uso e. Number one there you go. Pe kau faapopo. Ia, e saunoaina Salau, e toa-14. Ia le alii. E toa-14 ia, ia le mafanau. Ia, ia pei lava o tala foi e, ia, o mea faapenei e, e tau matalatala ai noanoaga foi. Ia ona o taimi lava foi o talavou. Malosi. Pei lava e maua i le mea foi lea pei e a alu atu lava o fea e lavea ai, ia, pei sa tau faapena foi lea le taimi o talavou e fai lava, ia, la la e o lou atalii matua o lona o le afafine o le faifeau. Sa faifeau i Faleasiu. Ia lea la i nei, lea la i nei le alii na, lea i nei uma. Fufa. Ia, ona soo lea ma lou atalii lona lua, ia, O lona tinā o le Lalotoga. Ia lea foi i inei. Ia, soo ai lea ma lau fanau e toaono. O lo latou tinā o le afafine foi o le faifeau. Ia soo loa lea ma lou toalua lea ma te nofo nei e toafa. Ia ma ma tamaiti fai, na la e toa-14. Ia, lea la na omai uma i nei ina ua faamanatu lou 80. Ia lea i nei uma, omai uma foi fanau o tuafafine ma uso, ia ma le matou aiga uma. Ia, lea la i nei uma, lea la foi na momoli ai foi le faafetai. Ia, Tofa, vaelupeina o lea ua i ai le tatou valaau. Ia. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau, maua lou avanoa. Talofa i tou afioga, kamali'i ma failauga Oi, o le se tatou talofa atunuu. i si ou uso. Talofa Ipukau. Malo le soifua vaivai malo, malo le soifua lagi ma lau afioga le sao. Malo faafetai i lau faapea foi ia Kaimalie. Faafetai lava. Ala ku loa alofa. Ia. Ia. Muamua lava momoli o alofaaga faamanuiaga a le tausaga fou ma le Kerisimasi. Susuga i le faafeagaiga ia Sa Fetalai Levaese Faletua Alofa ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Ipukau Alafau ma Amanda ma le Nofoalo. Susuga Filipo ma Leiku, Taitaiasoga i le Ekalesia Nasaleta ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Lima Sefu Silipa, faafeagaiga Malolo. Susuga i le faafeagaiga Vaoele Mativa ma le faletua ia Grace. Susuga i le faafeagaiga ia Kapu Silafai ma Miliama. Susuga i le faafeagaiga ia Sipa Malika. Susuga i le faafeagaiga ia Afio Siniaso ma faletua. Faapea le Paitio Failua ma Uranita, momoli atu ai alofaaga faamanuia i tausaga fou, faapea Faamoe Tauluagafa ma faletua ia Ileni ma le Nofoalo, Kaimalie Tapumanaia ma Peka ma le Nofoalo, Tanuvasamasi Kaimalie Levae, manuia le tausaga fou. Faapea le tina ia Kalo, Kalo Mamea Faumuina Laulima ma le Nofoalo, manuia Kerisimasi ma tausaga fou. Toamalakai Paulo ma le faletua, faapea Mailaka ma le faletua ia Kuini. Faapea Kaimalie Fuapau ma le faletua ia Pepe. Faapea Logologo Alii Sokaa ma Hana ma le tina matua ia Vaaiga. Faapea Aiogo Esapeka ma Tagaloa Bob Wilson, manuia tausaga fou. Faapea Kaimalie Peter ma Siainiu, fanau a Siainiu, manuia tausaga fou. Faapea Kaimalie Samuelu ma le tina ia Malae ma le Nofoalo. Faapea Sogi Alofa ma Taugaola. Kaimalie Vafusi ma Helen ma le fanau. Faapea Fealofani, le tina ia Fealofani, manuia lava tausaga fou Fealofani. Kaimalie Sigave ma le faletua ia Kele. Faapea Malepe ma Sulika e sigi i Ausetalia, manuia tausaga fou. Leaupepe ma Salamasina. Faapea Leau ma Lili, Fokulepule ma Moana, manuia tausaga fou. Faapea Leiataua Savea ma manuia tausaga fou. Faapea ia lau Afioga Vaivai Malo, manuia tausaga fou ma lou aiga, ia faletua ma le nofoalo. Faapea ia ia le Afioga ia Kaikaloko, le aoao ia Kaikaloko le matua taulagi, manuia lava le tausaga fou ia te oe le faletua ma le nofoalo, aemaise paaga a le tatou leitio. Manuia tausaga fou tama matua ma tina matua si tatou atunuu. Ia manuia le tausaga fou. Faamalo ma le faamanuiaga avatu ia Kaimalie Pemita mai Kausefo. Faafetai lava mo lou avanoa, vaivai malo. Ia, manuia foi le tausaga fou ia oe le toeaina ma Kaimalie, pea foi ia Faafetai le tou faamanuiaga aiga. Vaivai. Soifua ia. Ia, faasoifua ia. Ia, faatalofa atu lea ua maua lou avanoa. Talofa. Talofa, malo le soifua laulelei ma le lagi e mama i a outou afioga. Ia, soifua manuia. Talofa Leau. I. Malo. Malo lava. Ia, e momoli atu alofaaga o lenei toeaina i o le Kerisimasi, ua tea le Kerisimasi a o le tausaga fou lea, toe tasi le aso tatou tuvae i ai. Ali lava. Ia, e muamua ona momoli atu ou alofaaga ia te outou uma aemaise o le tama fou lena ua i ai i le tatou polokalame. Kai. Kai Le Leau. afioga ia Sua, oi le susuga ia Sua, ia po o le afioga ia Kofa. Kofa. Le igoa o le toeaina? Kofa. Tofa. Kofa. Ia. Ia, ae faapea foi le fetalaiga i ia Lofipo, Tai. Ia ma le kamalaʻikiki ngā ia Iopu. Aka le io io. Opu le ogosaʻi, ia. Alo. Talofa. Leo Pepe. Talofa malo le soifua laulelei ia e le gata i lea. Ia o le afioga i le matua taulagi. Alo. Tai. Ai lava, Leau. O lenei lava ua Toe a lenei Lili. le tausaga o ou tautua i le too aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ai. Ia ona momoli atu ai le alofaaga o si nei toeaina i si ona e isi ou tina matua i Grey Lynn e igoa ia Mela o lona Puleiti Atonio i Grey Lynn ma le fanau faamanuia le Kerisimasi oi le tausaga ia o le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe le tina matua. E le gata foi lea o si ou aunty Lalou i Wellington ia Faafou Pisaki ma le fanau faamanuia le tausaga fou ia te oulua ma le fanau. Ia e le gata i lea o na o le aufaipine lea e ave ai ou alofaaga. A o le au aiga, ua tele le au aiga. Ia na ua outou faalogologo mai i le leo o le toeaina, faamanuia le Atua ia te outou uma lava o le tatou aiga. Tai. Faatasi le Alii ma outou. Tai. Fai mea sasao i le tausaga fou, aua le fai ai ni mea pipio. Kasi a, kasi a le kaukoga a le au. Ka e sa le lua. O au e kaga ai le lua tolu ae a o outou le au aiga. Sa, kasi a. Ai loa Lofipo, a Lofipo. Ah, sa lelei le au. Ia ae faamanuia le Atua i lau polokalame lenei po. Faafetai le au. Maua se moe filemu lenei po alafai le taeao. Lumanai le tatou laasia o le tausaga fou. Se i tatou vaai pe pe i aga le tama o 26. Pe sau lelei pe sau faalii le tama. Ia ae faamanuia le Atua ia te outou ma le polokalame lenei po. Soifua ia. Ah, soifua. Faalili. Soifua. Ia faasoifua ia. Ai se valaau. Malo, talofa. Maua le avanoa. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le polokalame ua mavae atu. Ia, saunoa ia. E Afioga i le Tiakono ia Atonina. Oi, ia, saunoa ia lau afioga. Ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou, ia aemaise le susuga i le aoao ia Taito. Tai. Ai. Ia, faamanuia atu foi le tausaga fou i si ou tama toeaina ia Faamalua, ma le nofo a alo, ia aemaise si au Ekalesia EFKS Samoa, Niu Sila i Henderson. Ia faapea si ou nuu pele o Amaile i Aleipata, o Fusi ia Noamaa, ia aemaise Lutuanuu. Faamanuia atu foi le tausaga fou i le aiga o si ou tautoga i Matautu Lefaga po o Gagaifo. Oi, soli. Ia, e faamanuia atu le tausaga fou ia outou. E ua faatasi la alii taua alii. O vaivai o le Malo lea e saunoa. Ia, malo lava le tautua atunuu. Ia, aemaise nai ou aiga uma lava o faalogologo mai i lenei itula, aemaise nai ou uso nonofo mai Samoa i si o matou aiga ma ou tuagane. Ia, o faamanuiaga na ma alofaaga e momoli atu i le tausaga fou ia Atonina ma le fanau i inei i Mesi i Aukilani. Faafetai tele mo le avanoa, ia manuia lava galuega o le po, alofa atu. Tai. Tai. Ai. Ai e konia. Soifua ia Atonina. Faasoifua. Ua. Le isi valaau. Ia, talofa. Maua lou avanoa saunoa mai. Lagi mama le soifua manuia i le vaa se tolu, se vagi suafa. Faatautaiga foi e le matua taulagi ia Taito. Malo fai o le faiva, malo Ai. tauatai i lenei itula o le afiafi. Alo, tai. Tele lava tou togia ma tou pisi a o faavanoa lava tou alofa ia Samoa ma le auaunaga. Tai. Malo lava lenei tausaga atoa i polokalame. E momoli atu alofaaga i nei sini aemaise le auaunaga a le Leitio Samoa, nai sini Ausetalia. Momoli atu foi alofaaga i so o se isi lava na autauina i le aoga lea o Avele, aemaise lea ou te maua atu o na ua faafeagaiga ia le faifeau lea susuga ia Kilikamesa Eli. Moi. Se tasi foi o faalumaga moumou atu i lou taimi 89 i le susuga i, ae faafetai na ua valaauina e le alii e fai ma gauauga, o lo o maua pea le malosi. Ia lava. Aua na e matau atu e fai tofiga uma o le tou, o le va seitolu. Ia na e le o taua e le alii na o Lotopo o ia o le taiala a le Ekalesia Katoliko i le upu ma le ma le Ekalesia. O le isi tiakono lea. O le taiala lena a le Ekalesia faafetai foi lava i le tatou uso ia Tuipea, o lea ua toe faaaogaina. Aua o Tuipea, ua ou iloa mai Tuipea i le 17 o tausaga vaeane le faafofogaaga i le 90 lava o Tusa o le tama faamoemoeina lea a le taligali pio. Ae faafetai lea ua toe foi toe sasaa lana lona faiva i o i le i le i le puleaga Samoa Apia. I o kua uku fala i nei sini le valaau. Malo faafetai. Na o ia fia vai lea ua toe taliu atu ia le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Aua ia O i taka malo o latou lea whakaua la ina sa kuala faapea o le ia nga ia ia le kua vau sa ma feguki ia faapea o tama ia maua sa kuala. Kasi ai foi. Ai ua lelei. Kai. Manuia tele tausaga fou ia te outou ia alofagia avatu lo outou soifua i le tausaga 2026 faaogoina nei polokalame e aoga i le tupulaga talavou ia aemaise matai o lo o ua tau sailiili ni mea aua o lea ua motu paletaula a tatou. O le i fale matai i Niu Sila ma Ausetalia, ia o aga aoga i polokalame nei e le o se aoga e aoga e fagufagu ma fesoasoani i e o lo o manaomia le fesoasoani aua e le i fua le upu lea e fai mai e mau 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 e mau eseese le atunuu, ia ae aua ne i foi le aua ne i goto le vaa ma le uta. Faafetai ia te outou i le faatofalaiga ma aemaise foi le Pulega a le Samoa a le Leitio Leitio Samoa i 1593 le tatala o le tofa ma le akopogapoga aua nai tupulaga talavou, ia aemaise nai matai o lo o pale mai nei i lenei vaitau. Ae alofa tele atu, manuia tele le tausaga fou. Tai ko auku. Ia foi tausaga fou. Ia, faasoifua ia. Soifua ia. Soifua ia. E le o i se valaau i le taimi nei, ia toe faaauau tou alofaaga ma le agaga faaaloalo. O nai alofaaga mo le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le faifeau ia Levao ma le faletua ia Makelita, galue foi i le Ekalesia i inei i le AOG. Ia faapea foi le susuga ia Sua ma susuga i le faifeau ia Sua ma faletua ia Tupe. Ia faapea foi le afioga ia Toleafoa ma Tupe. Ia faapea foi le fetalaiga ia Vaoao ma le tausi ia Pau. Ia, maua foi o lo o i nei le afioga ia Maiava Savali ma le faletua. Ia, faamanuia le tausaga fou. E avatu foi faamanuiaga faapitoa foi mo le afioga ia Asi, o le Taitaifono o le Malaeola, ia faapea foi le Laulau-a-Fono, aemaise foi o le nofo a Ekalesia e 25 i le Malaeola. Ia, matou te faamanuia atu le tausaga fou, ia manuia foi lo outou alofaiva aua le Ekalesia i le Malaeola, ia, o le isi lumanai o aemaise o alo ma fanau, ia faapea foi le afioga ia Patele Iosefa, ia, matou te faamanuia atu le vaofilifili o Samoa i le tausaga fou, talosia i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia, tatou aulia i se tausaga fou manuia i lona alofa ma lona agalelei. Ia faapea foi ia alo ma fanau a fetalaiga ia Faasoo ma Viena, ia o alo foi ma fanau a Semau ma Pati, o lo o alaala ma papaaao i inei i Aukilani, ia e ui ina tatou le feiloai, ia ae manuia tele le alo atu i le tausaga fou. Ia faasoifua ia, ma ia manuia. Faamanuia atu le tausaga fou i le si ou uso lea ia Ola Le Mamea lea e mafuta mai Ausetalia, lea e matamata mai i Ausetalia i le tatou polokalame. Ia e tainane foi ia nisi foi o le nuu o si ou toalua i Sakaoa, ia aua le afio o Kaoa ma Afemaka o Seiuli ma le Maopu ma Tama le Uso. Malu ia te oe le igoa matua Faleafulugogo ma le Fakatolu. Ia, alofagia e le Atua ia maua le tausaga fou. E ui lava ina o lo o lagia siulepa o le malae o tofiga, tuua o le Malo e le Afioga ia Saumolia, ia, ia e le Atua fuafuaga aua le molimoliga i Samoa o le tino maliu o le Afioga ia Saumolia e lava i aso faalaolao e le Atua auala o le auia i luga o le ea, vāgimogimo, taunuu lelei i Siulepa, ia aua ona toe sauniga. Ia, e fai lau tala o le toeaina lea o Ipukau, lea na faamanuia mai ia tāua. O le toeaina lea e le faatusaina foi le matua o lau, o se toeaina o le matou nuu. A o lana ia foi lea tautua o lea e fai pea, fai pea, fai pea. A mafuta le matou nuu, ou te faatauaina lava le sao o Ipukau. E molimoli lava ona alofaaga i tagata uma o le matou nuu. Tou nuu. O le mea lea e ese le, e tele na galo ia te au le Tofa ia Ipukau ma le susuga ia Kaimalie. Ia, e mea la Ipukau, faafetai o gā e maua lo ulua soifua, manuia atu le ia oulua ma Pemika ma le aiga, ia aemaise o tatou aiga uma, so o se Matautu Lefaga o faafofoga mai, manuia le tausaga fou. Amuia foi, amuia foi lea tama. Mo. Aua o tele o tama la ou te le manatua, ae ou te faalogologo i le toeaina lea i le polokalame i pe a ave faamanuiaga. E, a sau nei lana faasoa pea, sole, lelei tele le maitau o le toeaina. Pea o le computer le. Pea o le computer la e tilotilo ai le toeaina, ia, faafetai i le soifua ma le ola auauna o lea tama, ia, mo lou avanoa. A faafofoga mai lau susuga Dr. Featunai Liuaana ma le faletua ia Perise, manuia tele le tausaga fou ia te oulua, aemaise le Ekalesia, le nofo a alo. E le gata foi lea o aiga uma, aiga uma o si ou tinā o faafofoga mai ma le taauso, fea lava o i ai, ia faapea foi aiga o lou tamā ma aiga o fanau o lona uso ma ona tuafafine ma latou tausoga uma, ia maua uma e tatou se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa, soifua. Toe manatua foi e i ai nai faamanuiaga ua galo ia te au. Afioga i le Saofetalai ia Sala ma le faletua ia Fatima ma le itu o le tatou aiga, ia manuia le tausaga fou. Ia, faapea foi le fetalaiga ia Tauanuu ma le faletua ia Jeni, le itu o le tatou aiga, faapea foi le afioga ia Tauiliili ma Ianeta ma alo ma fanau o le tatou aiga, faapea foi Suni Feoi o le fanau a Seira ma Fakalago. Ia, faamanuia le tausaga fou. Ua le taunuu se tatou lotu, ia ona o le tele o tuatuagia ma a le tatou aiga. Ae ui o lea, ia, tatou feiloai pea i luga o upega tafailagi. Ia manuia tele le tausaga fou. Faafetai. Toe tasi lava si mea sia. Ia, Ia, lelei. saunoa. Ke ua ou alu atu felei au e le loomatua faapea. Ua faalogologo ki au faamanuiaga o lou aiga, a faapefea lou aiga. Ia. O isi gaga ave i au pam. A faafofoga mai oe le tinā o le aiga, ia faamanuia atu le tausaga fou ia te oe, lou aiga tinā ma lou aiga tamā. Ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe, o uso, o tuagane ma latou fanau. Ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te outou mo se tausaga fou manuia. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Matai, faafetai. Hello? Ia e sao lava la, le maua ai le mea ua galo. Ia, o manatua foi ia alo ma fanau a le afioga ia Tuala Petele, Petelo ma Valele, Suli ma Feoi o lo o i inei. Ia, ua toatele outou. Ia, o Suli ma Feoi o le afioga ia Tuala Petelo ma Valele, matou te faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma, suafa Tuala, ia faapea foi le suafa Sala. Ia manuia le alo atu i le 2026. Na ua i ai ma le valaau i luga o le laina le ulumoe. Ia, talofa, masalo le tatou valaau mulimuli lea, kai. Ia la pule mai lava outou. Fai lava outou. Ai se isi polokalame e lua atu, taitoki. Leai, fai lava outou se i le kolu. Ia, talofa, lea ua maua lou avanoa. Ia malo soifua laulelei i na itu o le atunuu. Tina ia Soloau mai West Auckland. Talofa, Soloau. Malo taito. Alofa. Malo lava le tiute. Ai. Ua iu ua lava lenei tausaga mai le amataga o e o e faamalosi lava e faataunuu le valaauina i na foi itu o le galuega. Ai lava. Faamanuia atu le tausaga fou mo oe ma le tinā ma le nofo alo. Lava, Soloau. Ia, faapea foi nai toeaiina na faataunuuina le latou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma ma outou aiga. Ia, o lenei itula, ia e momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo si au Ekalesia pele PIPC Glen Eden, le susuga i le toeaina ia Karima ma le faletua ia Faalele ma le fanau, aemaise le Ekalesia atoa i ona matafale o e matutua seia oo lava i nai fanau. Ia aemaise o si ou nuu pele i Sapoe Falealili, susuga i le toeaina ia Tunumoso ma Susana ma le Ekalesia, ia aemaise o le nuu atoa. Alofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma lava. Ia, nai ou aiga i lenei atunuu, si au fanau i Ausetalia, Leo ma June, Mali ma Kristen, faapea foi Sape ma Taulu ma le fanau, si ou uso i Hawaii ia Fauli, ia aemaise lou tuagane ia Satele, ia ma la fanau, ia momoli atu faamanuiaga mo le tausaga fou mo outou uma lava, ia aemaise lenei atunuu ia Suailua ma Manaia ma le fanau, faapea foi Misa Vaasili ma Ake ma le fanau, ia le susuga le toeaina malolo ia Taunaola ma Tiute ma le fanau, faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma lava. Faapea foi le uso ia Ufufi ma le fanau, Tuifaasisina ma le fanau, faapea foi Faletagoae ma Malaeniu, o lo o galulue i le galuega a le Atua i le la itu o le atunuu. Faamanuia atu le tausaga fou mo oulua ma le fanau, ia Nanai ma Sae ma le fanau, ia manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, o le au tiute uma o le 1593, ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma lava, o Seumanu, ia faapea foi le aoao ia Tavai, ia faapea foi le tama tele o lea o Savea. Ia manuia lava outou aiga, ia manuia foi le Kerisimasi i le faatasi mai o le Alii. Ia o alofaaga ma faamanuiaga na e avatu ia Soloau i nei Henderson. Ia manuia toe tiute le po taito toka ia soifua. Ia, soifua ia. Ai, Soloau. Ia, talofa i le tatou valaau, valaau mulimuli lea ua i luga o le laina. Ia, faatalofa atu po Fasetolu faapea foi le afioga i le Nofoa Taulaga ia Kaiko. Ai. Ia, e momoli atu alofaaga ma faamanuiaga o le tausaga fou i puafine matua ia Pauliga ma le Nofoa Alo i Niu Sila i Aukilani, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Gary ma Suana Juliana, puafine ia Palepa ma le afioga ia Tamaotia, ia, ma le Nofoa Alo, ia aemaise foi le uso ia Pouniu, po fafo ia Tuivaiogi. Hello? Hello? Masalo ua i ai se mea o faaletonu i le telefoni a le toeaina. Alofa. Foi le misa a le ulugalii. Oi, ia, taualuga mai ia e mapusua lenei po ma le agaga faaaloalo vaeane Leulumoega ma Lotopo ma Tofa. Taui. Oi fai mai le isi toeaina e le o le amataga lava o le taualuga lava o mea uma na te O sa se kolu ma le afioga i le matua taulai. O le a taunuu mai lava lea o uka ia lea faatoa fai. Alofa Mapusua. Ia, malo. Tai. O manatua ai foi ia. Ia, ua le fai le alataua i i ngā mea o i ai le fofoga o papa. Pe e tau atu la e malolo mai lalo i le salau tele se tasi foi o. Ia, o fesili loa lea o le toeaina foi po o fea e faatutu mai le malaga. Ia, mai le, ia, se o au ou te sau mai o foi i o i le isi itulagi lea. Ia, ona faapea lea o le tala, oi, se faafetai lava, faatoa gamualii lava lea o lenei ogaeleele na ua Ia, pe gasi tilotilo atu i lenei itula i le po ma le afiafi leaga atu o le tausaga fou. Le tou ka sa tolu. Ia, tapuaiga foi mai Samoa talitonu ia tatou uso ia vaeatu le susuga i le tiakono le ia Akoio, ia ala ua ua fai le laei o le toeaina i lenei taimi aua le tausiga foi o le nuu. Ae faafetai tele lava, momoli atu alofaaga i le tatou polokalame i Faafetai. i le auevaeva, ia ma le tatou ai a mau mai a mo lenei po, ia e faapena ona alofagia. Ae sili atu le tatou polokalame lau susuga Taito le Putoolagi o le alofa faatautaia, ia aemaise le Tai. polokalame i ona tulaga faalupe lau fetalaiga vaivai o le Malo. Faapea ia Lofipo, ia faapea foi ona faatalofa atu i le ia Matua Taulagi ia Tofa. Talofa. Sua. Ia feiloai pea i le alofa o le Atua. Tai, ia, manuia le tausaga fou. Ia manuia. Soifua, sua. Ia soifua. Ia, lafo atu ia. Ia, lafo atu ia i lau upu faaiu ma le agaga faaaloalo. Ia o le faamanuia mulimuli e faamanuia atu le tausaga fou i lau susuga le po o lau afioga i le Tiakono. Se ua tau galo se leaga e pei e fou lou faalupega. Oe le uso Tuipea po o Asiava ua leva ona tatou mafuta mai, pei e tau fou le, i le faalagiga o alofaaga mulimuli o le vaofilifili o Samoa, polokalame sa e galue ai i le fia sefulu o tausaga mai le afioga ia Tofa ma afioga ia Taito, ia faapea foi le Tofa ia Alofapo ma lou vaivai. Alofagia e le Atua le faamoemoe pei ona i ai. Ia aua ne i kākagata le laau a ia kāgafa, auā le valaauina e pei ona totofi ai ma faaaogaina e le Atua le lou soifua. Matou te faamanuia atu le tausaga fou i lau susuga le afioga i le Tiakono ma le faletua. O le a se taimi o le a fuafua e e ai le faamoemoe mo le masina fou, ia, alofagia e le Atua ia faataunuu mea uma i le manuia. O si ou tiga i Melepone lea toeitiiti lava galo le Manumesepa, e 90 ma tupu tausaga. Lea ke vaai atu lea e mafuta mai, faamanuia atu le tausaga fou le malu, maua lou soifua mai le Alii, maua pea le. Ae pei ona saunoa Mapusua, ese le manaia mo le malaga ma alii. Malaga ma alii e le gata ina ua le a ma toalua ma tofa leaga o le tulafale lava e malaga ma alii o le tulafale lena e tele tele manuia te maua. E le gata i lena, tatou malaga i lenei tausaga, tatou malaga faatasi ma le Atua. Taiala muaau le Atua i le tatou faigamalaga. Manatu lea ua ifo le gaaloa le selegamafua o lenei afiafi. Aua le polokalame o le vaofilifili le gata o lenei afiafi a o lenei tausaga. O lea foi ua maea ona tatanu ma galafu ma goagoa fausa o le afiafi. Ia, viia le Alii i mea uma. O le afiafi mulimuli foi lea tou te silasila mai ai i le fetalaiga ia Alofipo o alaala atu i i. Tausaga fou pe a tala soifua le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o le a mafuta mai foi i Melepone. Le mea o lo o i ai le isi lala o le tatou leitio, ia, mea lea Alofipo, ia alofagia foi e le Atua fuafuaga e pei ona faatafetafea ai i Aukilani nei. Maua le soifua laulelei e le tausi ma le nofo a alo. Alofagia foi e le Atua lau susuga i le Aoao Taito. Aua le tatou polokalame. O a foi fuafuaga e fea e malaga i ai i toega o lenei tausaga, ia, muaau muliau le Atua i mea uma tatou te faia. Ua manatu manatu lea, ia o le polokalame lena o le vaofilifili o Samoa i lenei tausaga e 2025. Tele mavaega a le atunuu, a o le mavaega a le uluai Malietoa, ia soifua tuga, ia ola foi faka, soifua ma ia manuia. Faasoifua ia.